Hello, my great and wonderful people. We welcome you once again to our today's episode of this program. And today we get two major news for our table wey e be say we wan quickly review, still concerning the things wey e be say still dey go on for inside this nation, Nigeria. And for us to start with, we get this very first one here wey e talk say Buhari's presidency say na accidental, deaf and dumb. This one na the word wey e be say the former Ekiti State governor, wey e be say im name na Fayose, release. And after this very one, we still get another one wey e be say we still dey use our eye dey look for the course of this program. And this very one talk say, "I no go ever pity Nigeria again. To fight for this country say na waste of time." This one na also the word wey e be say Mr. P, wey e be the former member of P Square, still release. And this very one reach our table July 5th, 2020. And all this one we will use our eye dey look for the course of this program. I will beg una say make una dey patient with us because e get reason why e be say we carry this second one come. E get the major reason why e be say we carry this last one come wey e talk say, "I no go ever pity Nigeria again." And before we go properly, in case today na the first time wey e be say you dey hear about us for this channel be this, abeg make you no forget to help us hit that red subscribe button and also the notification bell so that anytime we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. E go only come to you like a message. Our prayer remain be say the same way wey e be say you take dey support us for this channel, na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey e good wey you put your hands to do. In Jesus' name, amen. All right, my people, make we go straight to the details of this news. And as we put our hand dey for inside this matter, dem come make us understand say former Ekiti State governor, wey e be say im name na Ayodele Fayose, im describe Muhammadu Buhari say na accidental president. And still on top of the matter, dem come still make us understand say Fayose, im talk this one why e be say e dey react to information wey e be say the special adviser on media and publicity to the president, wey e be say im name na Femi Adesina, release on Friday. And again, Adesina, for the information wey e be say im release, im talk say Buhari say e for deal with Rivers State governor, wey e be say im name na Nyesom Wike, and also Fayose for their anti-Buhari tendency, which is to say the way wey e be say dem take dey criticize Buhari government. But Buhari choose to dey look these two governor wey their name na Ayodele Fayose and also Nyesom Wike, because Buhari na the father of the nation. And as we go deep again, dem come talk say Fayose, for series of tweets wey e be say im release on Sunday, e come talk for there say president say e no even fit manage im own affair for im own immediate family, not to talk of say im party or to talk about the big nation Nigeria. And still on top of the matter, dem come make us understand say for the comment for that tweet wey e be say e release, e come write there say, "My brother and my friend," which is to say e dey write to Femi Adesina now, say, "On the president say e no fit deal with myself and Governor Wike, say President Muhammadu Buhari say, for my opinion, say na accidental president wey e be say e not only dey corrupt but also dey unaware of the things wey e be say e dey happen for im own presidency." And again, e come talk say a man wey e be say e no fit defend or even protect his own family, say e no dey anywhere better than an effigy, which means a very fine molded statue wey e be say e dey ready to be destroyed anytime for protest. And for us to conclude this matter, e come talk say Femi Adesina say whether you realize say since I dey keep quiet, why? Because of say I don conclude for my mind say Buhari's presidency say na deaf and dumb. Say make you no wake up lion wey e be say e dey sleep on im own. Make e no come be say you dey use your hand dey invite consequences wey e be say you yourself no fit contend with. All right, my great and wonderful people, this one na the news wey e be say we receive from the former governor of Oyo State, wey e be say im name na Ayodele Fayose. Na im be this one wey e take send to the special adviser to the president for media and publicity, wey im name na Femi Adesina, na im be this very one. And before we go leave una now, make una share una opinion with us for the comment section. One thing wey we wan try to talk here no pass be say, no be today we know these people say dem only dey to criticize, to tackle people wey e be say dem dey speak truth to power, but dem no dey sensible enough to tackle the problem wey e be say e dey face the nation. No, dem no dey to criticize the illness of the nation. Dem no dey to criticize the bad road of the nation. Dem no dey to criticize the poor health of the nation. No, dem no dey to criticize the poor state of the masses. No, dem dey to criticize anybody wey e be say e dey against their bad policy, wey e be say dem set up to protect their own selfish interest. You know, I so much like these two words wey e be say this former governor of Ekiti State take describe this person wey e be say dem say e dey Aso Rock so. First of all, e describe am to be deaf and dumb, just to confirm that same word wey e be say this same Adesina release then say Buhari say e no fit address the nation, say e don adopt e own style to talk whenever e want, to speak whenever, which is na only deaf and dumb. So na e go see the problem wey e be say e dey face our nation today, say e just decide not to talk. Na only deaf and dumb, because he himself be get something to talk for mind, but because of say he dey deaf or dumb, he no dey hear wetin dey happen. No, he no go fit still talk am come outside. Yes. And another one again, he call am effigy, which is to say, if we interpret am to our own understanding, say a very fine statue. You know wetin dem dey call statue? Wetin dem use hand mold. Yes, those molded something wey e be say dem use sand mold so. Say na so e be. Very fine one wey e be say dem dey use as e dey presentable as a gift. But during the time of protest, you fit break am down anytime, by force, by fire. So na so this man be wey e be say dem say e dey Aso Rock so. Na so e truly be. Na only statue dem go shoot gun for im own front of house wey e be say e no go even fit ask who do that kind thing. If this man no be statue, how somebody, security guard, go go shoot gun for inside Aso Rock? Dem go say till today, say dem no ask the person wey e be say dey shoot that gun and dem no bring am to order. You see the real adjective wey e be say this man use take qualify this man, na real very fine one. E be like say this man, e go school small. All right, my people, I go leave una now, make una share una opinion with us for the comment section as we go down to another news. And moving on again, we get this very one wey e talk say, "I no go ever pity Nigeria again. To fight for this country, say na waste of time." This one na the word wey e be say Mr. P, wey e be the former member of P Square, release. And this one reach our table July 5th, 2020. And as we put our hand dey for inside this matter, dem come make us understand say Nigeria artist wey e be say im name na Peter Okoye, wey everybody known as Mr. P, during a live video chat with controversial on-air personality wey im name na Afedayo Olarinde, wey e be say everybody still known as Daddy Freeze on Instagram, he express his own disappointment for Nigerians wey e be say he take vow say he no go ever pity any Nigeria anymore. And still on top of the matter, dem come make us understand say Peter Okoye say dem see am for video where e dey lament, dey say Nigeria government say dem go continue to dey use Nigerians because of say dem know say Nigerian people say dem will always make their self available for them to use. Still from the many words wey e be say e release during the video chat, e come talk say before say na him e dey pity this country, say now e no go ever pity anybody again for inside this country. Say if e do that kind thing, say make dem call am bastard. Say right now, say e don cross over the border of poverty. Say as e dey now, he and him children, even him wife, say dem no go ever suffer again for life. And still on top of the matter, e come talk say e don reach the stage wey e be say the things wey e be say people dey talk, say e no dey bother am again. But wetin dey bother am no pass be say e no be politician, but say those people wey e be say e dey condemn the government say dem dey carry or dey thief money, say make you put dem there tomorrow, say dem go also thief money as well. And for us to conclude this matter, e come talk say e be one of the musicians for this country wey e be say e dey fight for the people for inside this country before, but now say e don lost that hope to fight for anybody for inside this country. Say Nigerians say dem no worth to fight for. Say most Nigerians say dem go sit down for their own house with their chipachiko data, dey look for wetin dem wan eat. From there, dem go still dey condemn him wey e be say e dey sit down under air condition for him own house. And again, e come talk say if you like, say make you hate am, say e go better make you go buy sniper, which is that very long gun, say make you take follow am. Say him, e dey earn nothing less than 10 to 15,000 followers on Instagram every day. Say which means say he go continue to dey rise to go up. And no be only that one, dem talk say make him act mature, say who maturity don help. All right, my great and wonderful people, that one na the one wey e be say we receive from the former member of P Square, wey e be say everybody still known as Mr. P. Na him be this very one. You know, before I will leave una now, make una conclude this issue with us for the comment section. I will first of all give us a little light wetin bring about all this talk no pass be say, you know, few weeks ago, this same Mr. P come outside for a public video say he don carry COVID-19, which is coronavirus, for 3 weeks for him own house, him own daughter, and some of his own worker say they catch coronavirus. Say na very critical something to am. So, but to God be the glory, say now, say all of them don still heal as well. So, from that very video, although I watched that video, I no wan make I publish am because no be everything really dey important for us to dey publish. The reason why we bring this issue come na no pass be say now people come dey condemn am say how you go say you come outside, you carry coronavirus, your daughter carry am, two of your staff carry am, you na spend 3 weeks, you just come heal for inside your own same house. Na so na some Nigerians still criticize this man because he still come outside, still talk all this one for the video wey e be say he make with Daddy Freeze for the same video. You know, now he come come outside, come dey brag with all these things, say if Nigerians like, make dem go chop shit, say he no go ever pity Nigerians again. Say some Nigerians dey for their own kpako house with their chipachiko datas, dey look for who they wan condemn. Him, wey e be say he dey under him own AC for him own air condition for him own house, say he no go ever poor for him own life. So many things wey una hear say we read, na wetin come out for the mouth of this man, na him be this very one. This one no be write up. I get the video. I get the full video with him and Daddy Freeze wey dey cut or talk all these things, say he go continue to dey brag. And for us to start with, na true say yes, this man say you don make money. Peter Okoye, yes, na true word say God don bless you. Now you dey 24 hours inside AC. Even if you come out for inside your AC for your own house, the car wey you wan still enter na still inside AC. The office wey you wan enter na still inside AC. But if we, the common masses, as you call us, the common Nigerians, the poor Nigerians, the Nigerians wey e be say everybody suppose to dey pity, if we wan ask you this question, na who make you be who you be? Who dey buy your CD? Who be those people wey you say for every day you dey earn nothing less than 10 to 15,000 followers for Instagram? Dem be Malians, dem be Botswanans, dem be Sierra Leones, dem be Ghanaians. If you dey honest with yourself, if Peter Okoye dey honest with his own self, he go know say those people wey e be say he still dey talk say e be follower, wey e dey earn every day, dem still be Nigerians. Either the one wey e be dey inside this nation or the one wey e be say e dey outside this nation. The people wey e be say yes, e dey follow Peter Okoye or whosoever the celebrity wey e be say e dey inside that Nigeria, as long as na Nigerian music is concerned, the few outside the foreigners wey e be say dem dey follow them na few. How many people dey understand una language, music, una tune? How many people dey understand una verse, if no be Nigerians? Or even the foreigners wey e be say e still dey understand those verse, na the way wey e be say, yes, we the Nigerians take patronize am to those foreigners, na im make dem like am. This man come outside publicly, come dey brag to Nigerians, call Nigerians say dem be poor people, say dem dey sit down for their own house with their cheapachico datas. And no be only that one, say Nigerians say dem no worth to fight for. And this one na the people wey e make you to be who you be. This one na the people wey e be say dem will still continue to dey support you till tomorrow. This one na the people wey e be say if dem remove hand for your own wealth, even as at now, your business, e no go last years. E go crumble. Na you come outside. You make me remember, Peter Okoye make me remember one popular man for Bible, wey im name na Nebuchadnezzar. The Bible say e get one day wey e be say e climb to top of his roof. E put his hands on his chest, say, "See wetin my soul don acquire, my soul enjoy." Say you no go ever suffer again. Something wey e happen to am no pass be say God tell am say, "That your soul, you must relax tonight." Yes, you must become like an animal. Yes, like that rich man. Na im be this same thing wey e be say e happen to this Peter Okoye so. You come outside, the spoon wey e feed you, you break am, you wan break am throw away. The hand wey e feed you, you wan carry your hammer take break that hand. You know, for all the celebrity wey e dey Nigeria, I never see anyone wey e come outside one day wey e be say dem really, dem truly dey fight for Nigeria. This one na the same people wey e be say dem no get garri to soak. Dem go get 20 naira or 200 naira to download your ringing tune, to download your iTunes, to make sure say dem subscribe to your own, use that same data to subscribe to that Instagram wey you dey talk so, to subscribe to your YouTube, to listen to your music. Even if you wan hold concert, na that same people na im dey buy your ticket. Na you come outside with that your smelly mouth, with that your rotten mouth, come outside say dem be cheap Nigerians, say dem no worth to fight for. That God wey e use those people take lift you, that same God go fit still use those people take turn against you. Na wetin this man no know, na im be this very one. Because ever since, we no want make we publish anything wey e be say e concern una, wey e be the celebrity. Nobody dey envy una. No be personal battle. This one na the struggle for the nation, for the people. Wey e get you for heart, you come outside dey brag all this bragging. God dey between all of us, and I say God, that same God, na him go still judge all of us. Na one popular word say, anybody wey no know where rain for meet am, e suppose to know where sun for dry am. But you forget all these things. And for the other hand, I will blame you small. I know say a lot of us, the youth Nigerians, wey e dey download, dey play all those your music wey e make you be who you be today, dem will still see this your bragging, how you take call the nonsense cheap Nigerian with cheap datas. Tomorrow na dem will still, with that their hungry state, will still go dey download those your music. Na dem will still dey follow you for that Instagram wey you say you will continue to dey rise dey go so. So my people, you see the situation wey we dey so, say nobody really dey to fight for us. Because these people supposed to be people wey e be say God give voice to stand for the voiceless. Na dem dey use their voice dey speak against the bad state of the citizen. All right, I will leave una now, make una share una opinion with us for the comment section. I know say a lot of us, wey e be say e condemn, so dem will still come under this comment section, still join this Peter Okoye, wey e be say still dey call Mr. P, so still condemn us, join the one wey e be say e don already talk before. We ourselves, we no dey shake. But one thing we know be say, una wey e join am, the time will still reach. The hand wey e be say e take lift us, that hand will still return back to you. All right, make you no forget to help us share this message so that you will fit still reach our brothers and sisters all over the world. As you do so, God Almighty will bless you all in Jesus' name. Amen. We will see you again when we see you. Remember, we love you all. Bye bye.